charjon manu nishina morishe, aro atjon nishina toh bishi bia para jokhom paishe. Aro etu ekla nohoi, viewers khan sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video bishi mon dukh laga video ekta ase. Kile koile US te church ekta tate ekjon manu ahi kena attack kura time te charjon manu nishina morishe, aro atjon nishina toh bishi bia para jokhom paishe, aro etu ekla nohoi, church bi cholai dishe jui para. Aro etu happen hua toh koile Sunday, prosong din Sunday, date 28 te happen hua laga ase. Ami khan Christian khan toh koile Sunday din te devotional service church te thake, thik enika 10:30 AM te tahan church ekdam manu khan bishi ahi kena church lui kena thaka time te, etu church laga naam toh koile Church of Jesus Christ. Church laga naam etu ase. Church lui kena thaka time te ekjon manu tai gari lui ahi kena, thik gari te bi US laga flag duita dali kena tai direct church laga dorja osor te khara kuri kena tai tate para nami kena rifle para firing kura shuru hoise koa ase ekjon manu. To tai para ena mara time te charjon morishe aro atjon toh koile bishi bia para jokhom paishe aro etu logote tai church cholai dishe. To enika thaka time te police khan para tai ke bi firing kura toh koile tai bi tate para mori jaise aro moria manu laga sal toh koile 40 years thakishe koi ase. Aro tai laga naam toh koile Thomas Jacob Sanford. Bishi mon dukh ekta ase. Aro tai laga story khan olop sai kena ja time te tai toh family eman bia family para toh nohoi, enika sai ase. Kile koile tai photo khan upload kura, tai shadi shuda manu ase, tai bacha ase, aro tai la maiki bi ase. Aro tahan toh koile photo kutu dile koile bi eni hasi kena khushi ekta laga chehra para photo khan upload kura toh dikhi pai ase koina manu khan enika ki hoise koina tai laga opor te bishi manu question hutia laga jani pai ase. Ki laga problem nohoile ki hua karne ase koina. Aro toh bishi mon dukh ekta ase, enika Christian manu khan opor te enika attack kura. Recently, Charlie Kirk mori kena tai ke morai dishe, aro bishi din nohoi kena etia church ekta te attack kuri ase. Bible te likhi kena thaka toh koile, bishi manu para moi laga naam te, moi laga biswas manu khan, biswasi khan logote ghin kuribo. Aro etu toh apuni khan ke ghin kura nohoi, hoilebi age Isor para koa toh tai ke ghin kura ase, tai ke hate kura ase koi. Aro last din te Christian manu khan bishi dukh pabo koi. To etia sabi, US te bishi toh koile Christian khan ase. To etu laga jaga tak te bi manu laga mon toh enika olai ase. To eni imagine kuri sabi, Christian kumti hua la jaga toh koile kiman bi dukh pai kena ahi ase, aro kiman bi dukh pabole ase. Ami khan manu la jaga te ola para bishi simple, halka bi bhabna kuri thakibo pare. Hoile bi tate bi maiki bacha khan ase. Aro kun para bi bhabna nakuri ki church te ahi kena attack kuribo koi kena. Sob manu aram para worship kurina thaka time te ahi kena enika mari dia toh koile na bishi imagine. Bi Bible te koa toh koile last somoi ahise koile toh koile manu para manu ke morom nakura hoi jabo aro Jisu laga biswasi khan, Jesus, follower of Jesus Christ khan logote bishi manu suku julibo, bishi manu khan logote dukh dibo koa toh koile Christian manu khan bishi dukh pai kena ahi ase. Alag alag jaga te bi church bhangai dia, manu ke morai dia, pastor ke dhura, missionary ke dhuri kena maria laga etu bishi dikhi pai ase. Galat injam dhali kena jail te dhala khan bi bishi ase. Poila ki hoise, etu laga kotha loi kena Isor kam bishi dangor kura bishi te tai ke purana kotha koi kena jail dhali dia bishi dikhi ase. Enika laga Christian khan logot enika dukh dia laga. Aro dangor dangor Isor la kam kuribole utha khan logote guli mari kena morai dibo. Nohole ki ki injam lagai kena jail te hali dibo. Enika khan bi bishi dikhi ase. To moikhan tate para janibo lage ki Christian manu khan, apuni moi worship kura toh hosa bi ase de. Kile koile hosa para khara kura khan logote manu khan suku juli koa toh etu ase. Aro Bible te clearly koina ase ki tai ke follow kura khan, Jisu ke follow kura khan toh bishi dukh pabole ase koise. Hoile bi etu dukh bhugi kena kun last tak thakibo, tai khan laga jivan toh koile safe hobo, Bible te bi clearly likhina ase. Etu aji laga video ami khan kun jaga te bishi dukh pai ase, dukh napa khan para tahan karne bishi pratna kuri dibo lage. Happen hua time te Christian khan logot bi faith strong thakibole karne. Kile koile manu para manu ke morai dia huni kena bishi manu toh koile mon chutu para backslide hoi, aro Christian noa he bhal hobo koina mon chutu khan toh eneka hoi jai hoile bi, Bible te koa toh koile, kun manu para Jisu nimite life dibo, etu manu laga life toh koile jinda thakibo hoise. Hoile kun manu toh koile nijor laga jivan bachibole try kuribo, etu manu toh harai jabo hoise. Etu para etu he aji laga topic toh koile etu he ase. Etu para ami khan sob bi Christian manu laga life ekta, ami khan laga jivan toh koile Isor para koa nishina, apuni khan laga jivan toh koile kote ki hobo, etu manu para najane koa nishina, ami khan toh koile sudden life. Aji bhal thakibo, kali ki hobo najane. Etu karne ami khan toh hodai ready kuribi koa toh etu ase. Etu para aji laga video etu loi kena ahi ase. Kile koile ami khan muribole najana toh matlab toh koile manu bishi dangor blessing toh etu ase koi. Kile koile ami khan muribole janise koile toh ami khan aram nathakibo, khabole bendibole aram nathakibo. Aru hoile bi ami khan muribole najania laga blessing toh koile ami khan khushi thakibo karne moikhan etu dia la ase koi. Aru hodai taike yaad kuribo karne etu dia la ase koi. Hoile bi bishi manu para etu nacholai kena thake. Etu para aji laga video para ami khan janibo ki bhabana nathakia manu khan achanak para muri ase na. Etu karne moikhan laga jivan toh koile hodai ready thakise koile Isor para bless kuribo. Aru kuntu jaga te dukh pai ase, muria khan laga family bi moikhan yaad kurina pratna kuri dile bishi blessing pabo na, etu koi di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.